Ciao, long time no see, vlogi tüüpi videos siis. Kell on tegelikult juba mingi 3. Ma pidin täna tervet oma päeva vlogima, aga mu päev oli reaalselt. Ärka, korista terve kodu ära. Ma jõudsin alles nüüd breakfasti süüa 3 päeval. Ja mul on täna õhtul event, kuhu ma lähen. See on Merilini uue laulu nii-öelda auks tehtud event. Ma eeldan, et ta esineb, seal ma täpselt isegi ei tea, mida see sisaldab, aga ma tahaks mingi ülinunnusuitsus silma teha, siis ma tahan täidata mul outfiti valida ja siis ma vlogin ka tänast seda õhtut eventi, mis ma teeme. Me lähme Noblessnerisse, nagu ma aru sain, millegiga sõitma, ma ei tea täpselt millega. Samuti, oh my god, vaadake mu küüsi, tõmban sõrmused ikkagi kilusti, on ju, full effect. Ma käin ühe 17-aastase tüdruku juures oma küüsi tegemas. Ta Instagram on, ma panen siia ta Instagrami, ta on üli full bookitud kogu aeg, aga ta teeb, ma lähen reaalselt pildiga ja ta teeb mulle täpselt seda, mida ma soovin. Cute, siis mul on sellised cute'id värvilised sõrmused. Aga jah, ongi see, et ma ei tea, mida selga panna, kuna me lähme jahi peale, nagu ma aru sain, või millegi, ma ei tea, kas siis katamaraan või ma ei tea täpselt, mille peale me lähme. Ma ütlesin oleks üli äge panna mingi valge kleit või midagi, aga mul ei ole valge kleiti. See kõhe sõnaga, tegelikult peakski enne outfiti valima, et selle põhjal endale meik teha. Saab mu nii hulluks, et ma tahaks lihtsalt nutta. Ühesõnaga, probleem on selline järgmine. Kõik mu nii-öelda lemmikud või nagu ilusad riided, mis ma olen ostnud, et see matchib sellega ja see sellega, on mulle suureks jäänud. Ja ma ei saa kanda pooli oma riideid ja ma tahtsin paar outfiti, beige püksid ja siis see top. Ma ei saa seda teha, sest et need püksid kukuvad alla. Mul on närvid läbi, mul on kopees sellest kuumast. Minu mõelest see võiks nagu olemata olla. Ma arvan, et kuna mu stressilevel on to the max praegu, siis ma ei näita, kuidas ma meiki teen. Ma jõudsin, et on meiki valmis. Ja ootame raffa ära ja lähme paadi peale lõbutsema. Ma tean, et ma lubasin vlogida. Ma unustasin nüüd Merilin. Kulla kallikene tegi meile siin kergel laulu. Aga jah, me oleme mingi paadi peal. Sõidame praegu Eesti mere peal. Eesti mere? Selle sama paadi peal, eksklusiivne värk, noh, ma ütleks. Peast tulikene veidi. Sillu, mis peisistad? Sillu. See on tavaline lihtsalt. Tavaline lillu. Olek on hea, ilm on ilus. Näitan vaadet ka kohe. Aga jah, ma täiesti unustasin ära, ma unustasin näidata, mis mul seljas on unustasin näidata. Kuidas ma tulen, mis ma teen. I forgot, ma olen aasta parim vlogger tegelt. Mis pilud seal? Aga jah, ma näitan teile seda imelist olet. Mis tuleb toksik?
Oh, läheb lauluks või? Oota, ma söön. Ma pean üliklipiti välja lõikama need, sest taga käivad laulud ja ma ei taha copyright strike'i, aga... Are you okay? I was a ballerina. Mõtle, sa oled teidil. Ma olin eelmises elus ballerina. Ja siis keegi pillab. Tüdruk, su kaaslane pillab midagi. Ma haista vaatab või algu mingi türa või läheb kui ma ära. Ei kannata. Sellepärast ma singel olen kõvalt. Kärbes. See on sinu see kärbes ju. Oh my god, minu bebi. Jah, võta endale. Kodustad ära. Näed, emme. Emme teeb pudeli lahti. Läheb kujuma või? Opsti! Kule, mine ära! Tegelikult oli üks sõnum Villem Treilemile ka, et me on vaja teha üks epic musi video, kus paneme jahi pealt backflipi. Nii et... Sõige noorm 8 graadi. Mis need? Vähemalt kontenti materjali tuli. Sul on kerge vlogi päeva. Ei. Kule, palju õnne, nii äge uus laul. We love you. We love you.